Praise God. Hallelujah. Viia lava le Atua i lenei vaega o le afiafi. Faatalofa foi ma le agaga fiafia lava i lenei vaega o le afiafi le tatou polokalame. Manatu foi o lea ua maua foi le avanoa i lenei vaega o le afiafi ina ua vaavaai atu i le tatou taimi lea ua 35 minute tea le itula e 8. Sa faatalosaga atu foi i le susuga i le Faatonu, le susuga i le Faafeagaiga ia Mikaele Bretta ona tu nisi o tulaga tapenaga foi o meafaigaluega ona o lea foi ua fai atu le tatou polokalame i si o matou aiga i Saipipi. Ia, faatalofa atu ai i lenei vaega o le afiafi i le paia ma le mamalu o le aiga o le Atua. Faatalofa atu i le susuga i le Faatonu o lenei polokalame o le Global Kingdom TV Channel. Faatalofa atu ai i lenei vaega o le afiafi i le susuga faafeagaiga ia Mikaele Bretta, ia aemaise foi o le faletua po o le masiofo foi ia Sara i lenei vaega o le afiafi, e le gata foi o le paia ma le mamalu o le Ekalesia, aemaise foi le au faafofoga, le aiga o le Atua ua mafai ona tatou feiloai foi i luga o upega tafailagi i lenei vaega o le afiafi, ae le gata foi i lea o susuga i faafeagaiga ma o latou faletua, so o se fatafaitaulaga. Faatalofa atu ia Valasi Tuna, talofa, malo lava le soifua manuia i lenei vaega o le afiafi. Faafetai tele lava mafuta mai, ae le gata foi i lea faatalofa atu ai i le au faigaluega a le Atua ua mafai foi ona tatou mafuta. Fe o le a foi se taimi e mafai foi ona maua i nisi foi o tatou polokalame, ia ae faafetai lava i le Atua ona o avanoa. Aua o le tala o le tau i lenei ia matou nei vaega o le afiafi, ia o lo o savilivili lava ua folifoli foi ina timuga, ia a o foliga vaaia na o si o matou pitonuu i nei si o matou pitonuu i nei i Saipipi, ia o le tulaga manaia lava le tau mai le aso atoa, foliga o le la, ioe o la lava ia lenei aso, ia tulaga foi o le vevela o le la, ia ae manaia uta nei ia matou e malu lava ona o le tele o le laau, ia aemaise ai foi la le mea lea o mea toto, a, ioe, latalata mai le fale fai, o ufi, ioe, ia aemaise foi o laau o mosooi, o niu, latalata mai lava i le fale, latalata mai lava e maua ai le ea manaia lava e manavaina ai foi ma maua ai foi le fiafia foi i le aso e faataunuuina foi o feau ma galuega o lenei aso. Ia ae manatu o le tatou polokalame lea ua auina sao atu i inei i Saipipi, si o matou aiga i inei i Saipipi, Saipipi Uta. Ia faatalofa atu ai ma le agaga e tumu le faaaloalo i le paia ma le mamalu o si o tatou aiga, le aiga o le Atua i luga o le tatou polokalame i lenei vaega o le afiafi. Faatalofa atu foi i ia i latou uma lava ua mafai foi ona tatou mafuta, o le maua foi lou suafa, ia ae faatalofa atu ai i lenei vaega o le afiafi ma le agaga faaaloalo lava ma le agaga fiafia. Manatu foi o le taeao analeila, ia sa tatou sa outou faafofoga ai foi i nisi foi o feau anoa o le Afioga Paia a le Atua, feau musuia, o feau o le Afioga mamana a le Atua sa faafogafoga i ai i le taeao analeila mai ma lenei aso atoa, ia i susuga i faafeagaiga, le susuga i le faatonu o lenei polokalame o le Global Kingdom TV, le susuga ia Mikaele Bretta, se faafeagaiga a Mikaele Bretta, ia ma le Ekalesia o le Alofa Tunoa i ina i Manurewa i Niu Sila, ia aemaise foi le susuga i faafeagaiga ia Fiu Faauma Walesi, ia ma le Ekalesia mai ina i totonu o Vaitele Fou, ioe, ia lea sa outou faafofoga i ai i polokalame o le ai mainu, o le polokalame lena o le Passing the Torch ma le taeao. Ia le gata foi lea o le manava o galuega, le manai o le manava o galuega i le afiafi na sa, aemaise foi o le taulaga afiafi. Ia o le fiafiaga la o le loto o lenei aso, ia manatu o lea sa maua le, le, ia, sa maua le upu a le Atua i te faafogafoga i lenei aso atoa. Ia a o a o faatalitali ai foi le taimi o lenei foi polokalame, o lenei foi polokalame o le vai malu suamalie mo le afiafi, ia e tau toalua ma le taumafataga mamafa faaleagaga lena ua uma ona e faafofoga i ai i le taeao analeila. Ia tulaga a faapea o na okay atu tatou le sound o le tatou polokalame, ia e faamalulu atu lava o lo o taumafai lava ina ia lelei atu tatou polokalame foi ma le faasoaga o le upu a le Atua i lenei afiafi i luga o le upega tafailagi ina ia po o lelei le tatou laina. Ae faatalofa atu ai, manatu lea o le a tatou atu e fai se tatou tatalo. Faafetai tele lava Tama, viia lava lau afio Tama i lenei afiafi. Faafetai tele lava o matou loto i lau afio, olioliga lea o matou loto Tama ina ua matou maua lenei afiafi toafilemu. Faafetai tele lava lenei aso atoa sa o matou faalogologo ai foi i lau upu Tama o taumafataga mamafa faaleagaga o lau, o lau upu folafola mai au auauna faafeagaiga na o latou folafola lau upu i lenei aso. Na e fetalai mai i lenei aso Tama o le matou loto fiafia, faafetai tele lava i avanoa ua e tatalaina lenei afiafi mo a'u ma la'u aiga i Saipipi nei, matou te maua ai foi se matou faasoa, matou te faamafanafana'i ai i au Afioga Paia Tama, e le o matou o ni tagata atoatoa, o matou lava tagata vaivai ma faatauvaa lava, ae matou te faalagolago lava i lau Afio, o lau Afio e ana mea uma lava, matou te faamoemoe, matou faalagolago, matou faapea atu Agaga Paia, faamolemole matou te moomia lau Afio nei afiafi e te afio mai e te fetalai lenei afiafi, matou tau tatala atu i au Afioga Paia e fetalai lau Afio e faamanuia o latou loto ma talatala au Afioga Paia lenei afiafi ua matou tapenaina ma saunia lenei afiafi, matou te faamafanafana'i ai ma nai o matou aiga, matou fefaasoa'i ai i le manuia o lau Afio i lenei vaiaso atoa. Matou i ai, matou tatalo faafetai lava Tama, foi atu le viiga i lau Afio, fesoasoani mai i le vaivai ma le valea ma le faatauvaa o lau auauna, ae matou tatalo lava fetalai lau Afio i lenei afiafi, tala foi Tama lenei afiafi faamolemole lava. Faamanuia i luga o upega tafailagi ina ia mafai ona folau manuia lau upu lenei afiafi. Le Alii e matou tatalo aua ne i ai se mea faalavelaveina ai le folau o lau upu lenei afiafi. Tatalo mo agaga faalavelave, matou te faatonu i le suafa o lou Alo Iesu Keriso, i le suafa o Iesu Keriso matou te faatonu e alu ese agaga faalavelave, aua ne i tuua o latou lima i totonu o lenei polokalame ma mea mamalu a lau afio ma mea mamana a lau afio Tama e matou tatalo i lou suafa Iesu Keriso e manuia ai mea uma lava. Faamanuia lenei afiafi, faamanuia lou aiga o faafofoga ma taputapuai i lenei afiafi, matou tatalo alofagia lau auauna faatauvaa ona o lou suafa Iesu le Alii o le ola ua matou tatalo ma valaau atu ai nei. Amene ma amene. Praise God. Hallelujah. Faafetai lava i lenei afiafi, manatu foi o lea ua e ua e alaala mai foi i lenei afiafi, ia o tulaga o le tatou polokalame, ia e fuafua foi i tulaga o le lelei foi lava o le tau ia matou i nei i Samoa nei. A o tulaga fiafia lava lenei afiafi faataunuu lenei polokalame ma le faasoa i luga o le upu faasoa foi i sina upu a le Atua tatou faamalosiai ai. Ioe, o lo o e afio mai, o lo o e alaala mai foi i lenei afiafi, ia mafai foi ona e faasoa mai foi ma fesoasoani mai foi tatou polokalame. O le auauna e faatauvaa, o le auauna e vaivai, ae tatou te talatalanoa lava i manuia o le Atua. Manatu o le tatou polokalame lenei o le a o le vaimalu suamalie, o se dessert, o se o se taumafataga māmā foi ia lele e tau toalua ma le taumafataga mamafa, se taumafataga suamalie e māmā, aua o le upu a le Atua, o le upu e suamalie, le suafa o Iesu, o le suafa matautia e matagofie, e suamalie, e matalasi. Tatou te talatalanoa ai foi i lenei vaega o le afiafi, ia, e mafai foi ona faasoa atu ai foi i lenei vaega o le afiafi i le paia ma le mamalu o si o tatou aiga, ua mafai ona tatou, ua mafai foi ona tatou mafuta. Praise God. Hallelujah. A ua maise se mataupu faapea e tau e soosoo lava le tatou le, ta, le faasoa na tuuina atu i tatou mataupu e lua ua uma ona tuuina atu i luga o lenei polokalame le Vaimalu o Suamalie e, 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 e mafaufau ai lava i le alofa, i le alofa maualuga o le Atua ma le fesootai a le Atua i le tagata, fesootai a le tagata i le Atua ina ia i ai pea se mafutaga vavalalata a le tagata ma lona Atua, tatou malamalama i le Atua, o le Atua silisili ese, o le Atua na ia faia mea uma lava ua alofagia ai i tatou, i le tatou vaivai ma le tatou faatauvaa, ua agalelei mai le Atua ua ia aumaia mea silisili mo i tatou. Praise God. Ua ia faamanuia ia te i tatou i le gata o lou soifua, ia o loo foi ola, lea foi mafai ona tatou toe mafuta lenei afiafi. E talanoa ai lava la lenei afiafi foi e uiga foi i le, va, i le mafutaga vavalalata lava lea a le tagata ma lona Atua, aemaise o, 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 o tulaga i le mea e mafai ona faaui ai tatou e le Atua i taimi o le tatou, i taimi o le tatou savaliga, ioe, aua o le tatou savaliga e le o se savaliga e, e filemu pea pe tatou te uia pea ni, ni oga auala lafu lemu i taimi uma lava, pe tatou te folau i luga o se sami malu i taimi uma lava. Ioe, a ua, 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 e, ua e malamalama foi ia tulaga foi o le, o le, o le savaliga ma le tatou tamoega o lo o tatou i ai nei ma le tatou taumulimuliga i le Alii o Iesu Keriso, ia e le faigofie, e le faigofie, e, ou te talanoa atu lava au ia o lea ua ou tofo foi i ai i totonu i le, i le, i le faaolataga ma le aiga o le Atua, e le se savaliga faigofie e, e ui lava tatou i, i, i luitau o le soifuaga. Ona tago lea mai se, se, se autū faapea mo lenei afiafi e, e, e soosoo atu ai pea ia tatou polokalame faapea, o le, o le Atua o Vanu, o le Atua o Vanu, o le Atua e, e mafai ona tali mai i le taimi tatou te ui ai vanu o le soifuaga. Ioe, ia, pei lava ona ou, ona i ai foi le polokalame muamua lava na ou taua ai le tusi faitau o le a tagata igoa ia Florence Puli, sa ou faitau ai, fai mai o le Atua o Vanu, o i gagao mai e le, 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 le a foi, le, e biblical, ioe, e, e biblical le autū a. Fai mai le, ae fai mai le, fa, le, le tama'i verse a le, le tama'i laina a le tagata nga, lana tama'i verse nga i luga le pito i luma o lana tusi. Fai mai, o le tele lava o tagata kerisiano, latou te iloa le Atua o le Atua o, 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 o tumutumu mauga, o le Atua e, o le Atua na te faia mea sili, a, the Lord of mountain tops. Ioe, ia ae, e, e seasea foi ona, ona talitonuina i le tele o, o, o kerisiano ma tagata o le lalolagi o le Atua, o le Atua o Vanu. Praise God. O, o, o i ngā rā ke, ke, o ke alu atu ai au ia lenei afiafi, e soosoo ai le tatou, i le, i le alofa maualuga o le Atua, le alofa silisili ese lea o le Atua, i le, i le fia maua pea o le mafutaga a le Atua ma lana tagata na fai, i le alofa silisili ese o le Atua, ioe, a tatou mafaufau, aisea mea, aisea mea ua tatou ui ai la pe a faapea, tatou ui ai i totonu o vagu pe a faapea o lo o i ai se Atua alofa, pe a faapea o lo o i ai se Atua alofa, aisea la le mea ua tatou ui ai i tiga, aisea mea ua tatou ui ai i luitau, aisea mea ua tatou ui ai i mafatiaga, ae tatou le, ae tatou le folau pea la i luga o, o sami malū ma sami ma, ma, ma vai tuloto e leai se mea afaina i tatou. Ae manaia ia o le isi tala na, o le isi tala na faamatala foi e, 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 e si o matou faifeau. Fai mai o le mafuaaga na tusi ai le pese lea o le, o Apeise Vaitafe. Praise God. Apeise Vaitafe, faatalofa atu i lenei vaega le, le afiafi, malo lava. Apeise Vaitafe, faamatala ai, fai mai o le, o le aiga na nonofo i le isi itu o le vai. O le aiga na nonofo i le isi itu o le vai, mautū mea uma lava, o le aiga matuā tele le latou tamaoaiga, mautū mea uma lava. Ae te ua maua mai le valaaulia i le isi pito, le isi pito o le, o le atunuu, o, e, e kolosi la i luga o le vai. Me kolosi i luga o le vai, ou te le iloa pe na e faafofoga muamua i lena tala. Aua le, ua ou tago atu e faamatala nei afiafi, ona o le tele o se aoaoga aoga foi i lou, i lou, i lou mafaufau ma lou foi loto i le taimi na faamatala mai ai i luga o le taimi na faamatala ai le tala lea. tele ia o se mea manaia. Ioe, ua mautu mea uma, matua seki lelei le aiga, matua manuia lava le aiga lea, a o le fomai, o le fomai, ae te i ua maua mai le valaauga a le tamaloa i le isi pito o le atunuu, e maua mai lona avanoa i ina e alu atu ai i ina e fai ia ma fomai, e moomia lana fesoasoani i ina. Tapena loa le aiga, ia move loa, move loa le fafine ma lana fanau o le masaga teine e toalua le tamaloa, e folau la i luga, e kolosi la i luga o le vai. A o le vai lea, fai mai o le vai tuloto. E le se vai e sousou foi a lele, e le i ai ni galugalu tetele foi a lele, o se vai e latou te kolosia ai. Fai mai ina ua kolosi le fafine ma lana fanau, ua, o le ua uma ona seki lelei mai e le itu lea o le atunuu le fale o mea uma lava e nonofo ai latou ma le galuega a le tamaloa. Lea la ua move latou, a lea e nofo si tamaloa se i tau seio faauma ia latou mea ma seki faauma latou mea, ona move atu loa lea o si tamaloa. A o se tala faanoanoa lena tala, fai mai a o i ai le faigamalaga na faateia ai ia le tamaloa ina ua vili mai le vaega i luga o le vaa, ua i ai se afaina o le vaa ma o lo o maliliu ai lona toalua ma siana fanau. Praise God. Hallelujah. Glory, hallelujah. O luitau ma tiga o le soifuaga, e ui ai lava tatou i aso uma lava, aso uma, aso uma, aso uma o le tatou ola, o lou soifua ma lou ola, tatou te folau lava i luga o ogasami galugalu, e i ai le mafuaaga, e i ai le mafuaaga tatou te folau ai. E le tuua lava i tatou e le Atua, e ui o le Atua alofa o lo o fia maua se mafutaga vavalalata a le Atua ma oe lana tagata na fai ma au lana tagata na fai. A o mea uma lava e faaui lava tatou e le Atua i mea tiga i luga o tofatofoga, e faaui ai tatou e le Atua i tofatofoga e siaki ai oe. O lau faiga faafetai. Ai ina ua tau mai la le feau ua lavea le vaa, ua soa e le isi vaa ia le vaa i luga ma maliu ai le fafine ma lana fanau e toalua. Ona oo mai lea o le tala i le tamaloa, ona sauni lea o le tamaloa e alu. A o alu foi la le folauga a le tamaloa i luga o le vai lava lea, ina fai mai ina ua oo le tamaloa i le vaega tonu lava na tupu ai le faalavelave lea i si ona toalua ma si ana fanau, ae faasalalau mai luga e le speaker o le vaa i le kapiteni ma faailoa mai o le ogavai lea ua tatou oo i ai, o i tonu lava lea na lavea ai le vaa lea na maliliu ai, ia fai mai o i ina lea na tago ai le tamaloa tusi le pese lena o le a pei se vaitafe. Praise God. O na pese a pei se vaitafe e fifilemu. O se pese matua matagofie lava, matagofie upu o lena pese. Faafetai lava o le oo mai o tiga ma faigata ma luitau o le soifuaga, a o lo o i ai se mafutaga vavalalata a oe ma lou Atua ma au foi ia ma le tatou Atua o lo o tatou taumulimuli ai nei ma o tatou pepese ma o tatou alalaga i taimi uma lava i le tatou Atua, aua o tatou e tagata vaivai ma faatauvaa i tatou, ae tatou te alalaga lava, tatou te valaau pea i le Atua, tatou te saili pea i le Atua. Manatu foi au e faafofoga i lenei afiafi i lenei tala, o se tala e pei e foliga mai aisea mea ua ala ai ona toe move lenei aiga ua matuai matagofie le latou aiga, matagofie, ua nonofo i mea lelei ma ae aisea mea ua ala ai ona toe move mafua ai ona tupu lenei faalavelave. A o le fesili lava lea ia te i tatou, o tatou ma le tatou, tatou te faalogologo lava i le finagalo o le Atua, mea uma lava, faapena foi le auauna a le Atua o Aperamo. Praise God. Le auauna a le Atua Aperamo, na move lava Aperamo, e ui na nofo i le tamaoaiga, na nofo i ana ia lava mea totino, ua lelei lona aiga, ae fai mai ina ua fetalai le Atua, Aperamo, alu, alu i le mea ou te fai atu ia te oe e te alu i ai. Ioe, na tu lava le auauna a le Atua ma alu. O le soifuaga o lo o tatou i ai, o le tatou faalagolagomaga lava, o le tatou faalagolagomaga i le mea o lo o fetalai ai le Atua i lou soifua ma lou foi ola. Praise God. Tele lava taimi tatou te iloa ai ua manaia mea i totonu o le tatou, i totonu o lou siosiomaga, manaia lou fale, manaia au taavale, manaia lou aiga, ua le toe i ai se isi mea e toe manao e toe faalavelave mai. Faatalofa atu Sulu o le Talalelei Faga Tuiloma, malo lava. Ula Faleni, faatalofa atu Tufou Maiava, Faatalofa atu i lenei vaega o le afiafi i outou paia ma outou malu ia e le o maua i le auauna i lenei afiafi. Ia ae faatalofa atu ma le agaga maualalo ma le agaga fiafia lava i lenei afiafi ua tatou mafuta i luga o lenei polokalame. E, e, tiga lava na i ai ni mea e pele iā tatou, ae o le tagata faatuatua i le Atua ma le tagata e i ai lana mafutaga vavalalata ma lona Atua, e faalogologo aga ia i le valaau a le Atua. Mea uma lava e valaau ai le Atua, e sauni lava na ia i taimi uma lava. A le, a le, a le feau faamalosi ma le feau taulogologo mo lenei afiafi mo nai ou aiga o uo ma e masani i lenei vaega o le afiafi, ona e tele lava taimi e valaau ai le Atua ae tatou te le lagona, tele foi taimi ae moomia ina ia, ina ia lelei le tatou faalogo, lelei le tatou vaai, ia ae sili lava ona lelei o tatou loto. E le faapea ua ou fai atu ua leaga lou loto pe pe afaina lou loto. A o le uiga o lau tala, o le tapenaga manaia o lou, o lou finagalo, o le, o le, o le loto lelei lea ou te talanoa atu ai, o le loto o lo o, o le loto lelei o lo o i ai sau mafutaga vavalalata ma lou Atua. O lo o i ai se mafutaga manaia lava, se mafutaga lelei, se mafutaga fiafia a oe ma le Atua. O le a lava le taimi e te faalogoina ai le, le siufofoga o le Atua i totonu o lau savaliga, e tatau ona tatou move. O le, o le, o tatou e tatau ona tatou move. A ua vaavaai foi la i ai i le faamalosi i lenei afiafi ma le, ma e, tatou, o le, o, o le Atua o vanu. Praise God. Ae ua ou tago oo mai ona o le tusi lena, o le tusi lena ma le, ma le faamatalaga i le Tusitala, e le o, e le o savali le, le tusitala i totonu o ni vanu, e le i, e le i, e le i savali i totonu o le ni vanu pe na, pe na i ai ni ona faafitauli i totonu o vanu. Faatalofa atu, Faletua Finitasi, malo lava soifua manuia, faatalofa atu i lenei vaega o le afiafi ma le agaga fiafia lava. Mataua le atu le Atua le vao, le Atua le vao lenei afiafi, faatalofa atu mai Hawaii, faatalofa atu lava, malo lava le soifua manuia. Ioe, e, o le, o le tala le tusitala lea o Florence, e le o uiga ia, a ua tago fa, ona o le ma'i na ma'i ai le, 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 le tusitala lea, na ma'i ni ma'i matuā, o koe a o le, koe a o le ave loa o mea o, o, o le ola a le Atua. A o le, a o le vavega ma le faamanuiaga a le Atua ma le faamalologa a le Atua na tupu i lona soifua ma le faauiga e le Atua o le mea na maua ai lona faamalologa ma le mea na maua ai lona, o, ia, o vailaau na maua ai lona, na, na maua ai lona filemu ma oo mai i aao faaola o le Atua ia te ia, na tago ai le, le tusitala lea ma, faa, ma faaupu o vanu. O vagu mea nga, o vagu ia na savalia i luga o olaga. Ae faamatala foi le tusitala, o le tusitala lenei o, o, o se tusitala lauiloa. Ioe. Ae le i, e le, e le i faapea e avea le tatou, e le i, e le faapea e avea le maualuga o le tagata, ona tofiga maualuga i le Malo, pe avea ona tofiga maualuga i le Ekalesia, ma mea e foi ai ia, ia, ia vanu o le soifua e faaui ai e le Atua. Faatalofa atu le Susuga Paulo Aiono Hunt, faatalofa atu i lenei vaega o le afiafi. E le avea, e, e, e le, e le avea ia tofi maualuga po o a lava mea maualuluga lava e, e foi ai e, pe, pe, pe alo ese ai le taimi e faaui ai oe e le Atua ma le taimi e valaau ai le Atua ma faaoso oe e le Atua i vanu faigata o le soifuaga e tofo ai lou soifua. Ae faafetai lava la o, o lo ka mafaufau foi a lele ma le ma le agai mai o le o le o le o le o le tusi a le a le a le tama a le a le tagata lea o Florence Puli. Na na manaia ia na ou na ou vaavaai ai i lana tusi na na ia faaaogaina ai faafitauli ma luitau o le soifuaga ma ia faaigoaina ai o vanu. A a le tusi la lea o le Esoto mataupu e 15 o lo o faamatala ai le o ese mai o le nuu le o ese mai a, a, a foi, a Isaraelu mai totonu o Aikupito, o lo o faamatala ai le o ese mai. Ma taulia foi matuai nofo lelei a Isaraelu i totonu o Aikupito. Lou matuai seto lelei a latou ia i totonu o, o, o Aikupito. Ae si ona poga, e, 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 o la e seki latou, e nonofo ai. Ua masani foi latou i le olaga olaga faifeau ma le olaga pologa i totonu o Aikupito, a o le latou fiafiaga, la e maua ai ma latou meaai lelei, ioe, la e maua ai le latou, la e fagafagau ai lava latou ma fai, ma fai ai o latou aiga. Ae ina ua valaau le Atua i lana auauna o Mose ma faatulai ai le nuu, ia malamalama lava le tala. Malamalama foi le tala, na foi e te silafia le tala ia Mose ma le aveesega mai o le nuu. I le mataupu lea 15 na o lo o faamatala ai ina ua fai mai, ina ua ese mai Aikupito agai i le sami, agai i le sami, le va lea o Aikupito agai i le sami, fai mai pe a ma se mea o le vaiaso, talu ona latou savalia le va lena, latou sopoia loa le sami. latou sopoia ai le sami, le, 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 le sami mo le latou faigamalaga lea na faaloaloa le tootoo o Mose o le tala masani lava. Ia, e, mo le, mo le, mo le taumafaiga o le tatou taimi ona o le tatou taimi. Ioe, a o savavali ai la latou i totonu ma latou, ma latou sopoia le sami, fai mai ina ua latou, o le, o le mataupu lea 15, fai mai na alalaga ai le nuu ma fai viiga i le Atua ma pepese olioli ina ua latou maua le faaolataga, ina ua latou sao mai i lima o Farao ina ua oti ai o ia, ia Aikupito, autau e tele Aikupito i totonu o le sami ulaula. Ia le tala foi lea ou te faamatala atu, o le tala masani lava na e faafofoga i ai le aiga o le Atua. Ia manatu o le a ou le oo tele atu ai i le, i le, i le gā tala ona o lea tatou te kulikuli tatou taimi i tatou mataupu. Ae faafetai la le, o le, o le fai mai sa pepese ma olioli, ave viiga, fai viiga i le Atua. Ua, ua, ua faafoi le latou faafetai i le Atua e tusa o, o le latou faaolaina mai le, mai le tuliloaga e, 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 e Farao ma, ma, ma ana au. Ae faafetai la ua fai mai, a o, a o alu le latou, a o le mataupu, a le fuaiupu e 22, fuaiupu e 22 pe a faapea e maua sou avanoa. Praise God, hallelujah, glory, hallelujah. I le tusi lena o Esoto mataupu e 15, a maua sou avanoa e mafai lava ona e faitau i ai, a o le, o le tulituliga o le tatou taimi, ia ma le, ma le tatou feau i lenei afiafi, ou te tago ai e, ou te tago ai e afo, lea la ua alu atu ai o tago e faitau atu le tatou, ia ae manaia lava o le maua lelei o sou avanoa, ia ona e, ona e faitau lea i ai. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Glory, hallelujah. Ona tuua lea e Mose ma Isaraelu le sami ulaula, ua latou oo atu i le vao o Sura. Ua aso tolu le latou malaga i le vao, ae le, ae le i maua lava, ae le i maua se vai. Ua latou oo foi i Mara, ae le i mafai ona latou inu i le vai i Mara, auā ua oona, o le mea lea na igoa ai lea mea o Mara. O le uiga o le faamatalaga, ua pasi, ua, ua, ua pasi ese ma kiga, faatoa uma lava na vivii. O le amataga o le mataupu lena, praise God, hallelujah. O le faaulutalaga nei i le mataupu lena 15, o le pese a Isaraelu e vivii atu i le Atua. Glory, hallelujah. Faatoa uma na, faatoa uma na pasi ese atu le nuu. Ma, ma, ma le, ma le sami ulaula, ua fai le latou viiga, ua fai le latou faafetai, pei lava o, o, o le tu foi ma le aga a si o tatou atunuu foi ma tatou o tagata lotu ma so o se mea lava, so o se mea lava tatou te ui ai, tatou te momoli tatou loto faafetai i le Atua, tatou te alagaina le viiga o le Atua. A o le mea foi lena lea tatou te vaavaai ai pea i le auauna lea o Tavita, o tiga ma faigata, o le solo lelei, E pese lava le viiga a Tavita i lona Atua. E fai lava lana viiga i le Atua. E, e valaau lava Tavita i lona Atua. E i ai lava lana fesootaiga i le Atua e ala i lana viiga ma lana pese ma lana kitara. Faapena foi le aoao mai a le, a le, a le upu a le Atua ma le Afioga Paia a le Atua ia i tatou, lou aiga i lenei afiafi, lau faafofoga mai foi, ou te lagona foi lena e te ui ai. E te ui lava i totonu o tiga ma luitau, a ou te manatu foi o lo o e faia lava lena, le, le, pei, pei foliga mai o se auala manaia lea mo i tatou. A tele mai tiga ma tele mai mea faigata, ia, ma luitau o le tatou savaliga, ae pei ua atili ai ona faamaai lau viiga, ua atili ai ona e alaga, ioe, atili ai ona ta lau kikala, atili ai ona e paki ma e alaga i le Atua, momoli lau viiga i le Atua. O taimi faigata o le, o le soifuaga o le auauna a le Atua ia Tavita, o le taimi lea na matuai alaga ai lana viiga. Praise God. Faapena foi le feagaiga fou, i tatou vaavaai foi i le, i le feagaiga fou i le taimi na loka ai foi ia Peteru ma Ioe, na alaga le viiga, alaga le viiga, o taimi uma lava e moomia ai, e ui i faigata, e ui i, i, i mea fai, i, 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 sol, i solo lelei, o le, o le viiga lava tatou te talaia ai puipui o le lagi, ae tatou valaau atu i le Atua e afio mai, o Lona mamalu ma Lona silisili ese, tatou te, tatou te moomia, tatou te moomia lava le Atua e ala i le tatou viiga. E ala i lau viiga ma lau viiga, o lau alaga ma lau alaga. O le tu lea ma le aga a le tagata kerisiano ma le tagata faaolaina, na te lagona lava le mea e afio mai ai le Atua. E moʻi lava, a o le viiga lava. Aua ua vaai foi i ai i le, i le upu a le Atua, o le ala lea ma le, ma le, ma le fiafiaga lea i le finagalo o le Atua na fai ai lana tagata, na fai lana tagata ina ia enjoy le siosiomaga, ae le gata foi lea, ina ia, ina ia vivii atu ma maualuga ai sona viiga i mea uma lava. O lenei foi la afiafi, ou te talanoa atu ai ma ou faamalosi atu lou aiga i lenei afiafi, a o moomia, a o a o tatou ui ai i tiga ma luitau o le soifuaga, a o moomia le tatou mafutaga vavalalata ma le Atua, alaga, vivii i lou Atua, alaga ma e vivii i lou Atua. O le a le taimi e te avanoa ai, alaga. E te ui i tiga, alaga. E te ui i le solo lelei, alaga. Faafetai Tamai manuia, faafetai lau faamalologa, faafetai i mea uma lava ua e faaui ai lou aiga, faafetai i mea manaia, faafetai i mea silisili, faafetai. Ua oo foi le taimi tatou te ui ai i tiga tama, faafetai tele lava i lou, lou asiasi mai. Faafetai lou afe mai tama, faafetai lou afio mai, e te, e te, e te, e te toe faasaosao mai le mea lea e faaletonu o le savaliga. Faapena foi ita ia, ioe, le tau, tau amatamataga foi o le olaga i le Atua ma le mafutaga ma le Atua, ta te moomia taimi uma lava, vivii, vivii, aua pei o la'u lea, pei o si a'u lea taumafaiga ma le mea ua valaau ai le Atua i lota ita olaga, o le faaaogaina o lota leo ma le faaaogaina o lata taleni na, na faaaoga i le lalolagi ta te pese ai ma sue ai manuia o lota aiga i mea tau tupe ma mea faapena. Ioe, a lea foi ua valaau mai le Atua, e tatau foi la ona ta faaaogaina mo le Atua, faaaogaina mo le Atua. Ou faafetai lava lou loto, manaia foi le mea lea ua oo atu i lenei afiafi. Ua atoa nei le 2 masina talu ona faatu le Ekalesia fou lea i Puapua, le Assemblies of God i Puapua i le pito vao i le vaivao pe a faapea o lo o e alaala i Savaii pe o e silafia foi le mea lea e talanoa atu ai i le vaivao, i le vao Puapua ma Samalaeulu. E i ai le vao tele, le mea le vaivao tele lava e faaigoaina o le vao tele. Talofa atu i le susuga le le Faatonu le vao tele. E i ai la le fale o le o le o le o le auauna lea a le Atua le susuga le aoao ia Samoa Tā Taualagi ia sa o matou lotu i Lano i le Assemblies ia i le Assembly of God. Lea la ua vavae le Ekalesia ma ua valaau le Atua i le susuga i le faafeagaiga ma maua foi le faaaliga e move move ioe e faagaioi le isi galuega fou i tonu o Puapua. O faafetai la lou loto i le Atua, o lea la ua atoa le 2 masina, ae te loiga le faiga o le, o le, o le mea ma lou vaavaai i le faiga o le, ma lou vaavaai i le faiga faagaioiga e le tagata lea o le, e le auauna lea a le Atua o le mea lea. Muamua lava tago le tagata i lana tupe, faatau le faili. O le, o le, o le a foi, o le ese foi lou, e, o, e ese le mea na i lou mafaufau, ese le mea na toe oo mai lou loto ina ua ou vaai i ai. O, o, e i ai fale ie tetele lava, fale, fale kapoleni tetele, fale le ua ae mai le taimi nei, le fai latou puipui foi, latou faamalama foi ai ie tatoso a. Ma, o tama la na e fai tonu lotu, ia a loulou lava le tau, ia ua ave i totonu, e tele lava le fale o le, o le aoao, e tele lava lona fale, e pei lava se falesa foi ia pe a oo ina faaaoga, ia e ta mai tonu le faili. Ae, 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 ae faagasolo le amataga o le lotu, ae muamua faatau e le tagata le faili. Muamua faatau e le tagata le faili, mea faili matuā lelei lava. Mea faili, a vaavaai ai tagata fai faili lalolagi ma vaavaai ai tagata fai faili, o mea fai faili matuai lelei lava o mo, mo, mo le alu mamao o le sound, mo le ituaiga mea foi o le paku'i, o le leotele, oh gosh, e manaia o le sound. O le uiga la o lau faamatalaga foi ale lea o le ke, o le ua ou talatalanoa atu ai foi i lenei afiafi, faafetai lou loto i le Atua, o le viiga, o le viiga o le Atua. Praise God. Nisi lava mea, nisi lava mea o lau, a o lau viiga i le Atua, o le tapenaga le tamaloa lea o le faili, ma le, ma le aoao lea o le faili, o se mea ua matuai faamalosia ai lava lota loto, tapena le viiga o le Atua. Ioe, tapena le viiga o le Atua. Ua, ua ou tago foi maitau le, le taimi o, i, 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 i le tele o Ekalesia ua ta lotu ai foi, e lesitala e afaina ai lou finagalo i le tala faamalosi. Ua tele ia Ekalesia ta te alu ai foi mo ka lotu ai mo ka, ioe, o le ituaiga ata foi lava lele faatoa alu atu ai le tagata e kulikuli atu le tagata foi a lele fue umu ma le isi tagata foi a lele e, ua fiafia aga ia e kulikuli atu le taimi o le, o fai mai, a maua atu lava le lauga o le mea sili lena ona taua, a maua atu lava le lauga, a maua. A o tatou o le o tagata faaolaina ma tagata tapua'i i le Atua ma tagata Pentekoso. Ioe, so se Ekalesia Pentekoso lava, ia Assemblies of God, o le Worship Centre, o le Alofa Tunoa, o le a le ituaiga Ekalesia, le ituaiga Ekalesia VOC, ioe, o le Unity, o ituaiga Ekalesia eseese Pentekoso, o le, o le, o le, o le, o le latou lea matafaioi ma le latou lea, o le latou lea Pei se anavatau foi lava lele a le, a le, a le tagata Pentekoso, o le viiga. Alaga la e i ai le isi tagata o lona ia mafaufau, a e a maua atu lava lauga e leai se mea o i ai. A maua atu lava lauga e leai se mea o i ai. A o le manaia o lota loto i le, i le, a manaia o lota loto mo ka vaavaai ai o se tagata Pentekoso tapuai i le Atua, ma o mafaufau i nei Ekalesia ua lotu ai, o, o faalogo i aso ia fai mai o le Ekalesia lotu taafili. Ioe, ona o aso ia a oo na, ona o aso ia i toeaiina ma loomatua a oo na, na maua tatou, a maua toeaiina ma loomatutua i le mea lea o le a foi, maua toeaiina ma loomatutua i le, i le, i le Agaga Paia, i le, i le afio ifo o le Agaga Paia ma faamanuia i le, i le sauniga i te, e taafifili i lalo toeaiina, i lalo o le pefo o le simā o le fale, e taafifili i lalo, ioe, o isi tagata e tatu'i pou o le fale e tu ai ma faapenei, i, ioe, o, o ituaiga, o ituaiga style, style of worship. Ioe, o isi e matuai patipati, lea foi e faaigoa ai tatou tapuaiga, tapuaiga patipati, lotu patipati. Ioe, e le se mea la e, le se mea la e afaina ai fua lau, lau faafofoga ma tatou foi o tatou o lo o tatou tapuai i Ekalesia nei Pentekoso, a o se fiafiaga ina ua tatou iloa le mafuaaga na mafua ai lena mea, ina ua tatou malamalama. Sao lava. Ina ua oo mai le malamalama o Keriso iā oe, oo mai foi ia ita ia ma lau ita foi olaga taumafai i le Atua, tatou iloa ai le, leai la, so o se mea e leai se mea e te popole ai po o le a le ituaiga worship, po o le a le ituaiga mea, pe te kūkū filemu ma, ma tuu atu lou loto i le Atua, pe te pakipaki, pe te alaga. Ioe, o le, o le viiga, o le viiga i le Atua. Viiga i le Atua ina ia afio mai le Agaga Paia e, e, e fai se mafutaga faapea ma oe i totonu o le sauniga ma mea uma lava e te faia. E le faapea foi na o totonu o le falesa. O lea ou te faamalosi atu ai au ia i lenei afiafi i lou aiga ma le aiga o le Atua o lo o e faafofoga i lenei afiafi. E le na o totonu o le falesa. Mea uma lava tatou te i ai. Ioe, totonu o le taavale, sauni alu i le taavale, o, ua vaai ai ou mata i lena mea. Ua vaai ou mata, ioe, ua, ua tausaga atoa ou nofo i totonu, i totonu o le, i, i si ou uso matua ia Fiu Faauma Walesi ma lana ekalesia ma si ona aiga, a tausaga atoa 2021 sa ou saofai ai i totonu ma ou vaai ai, e oo le alu a le taavale, foi mai le taavale, failoku, alaga mai le tamaitiiti i tua le piki le au aoga e o i le falesa, failoku, alaga mai le lotu i tua, pei e taufao e tamaiti le faiga o le lotu, failoku, ai ala sailoga ua patino atu lou igoa Polima failoku, ia faatoa talo mai Polima. A o le taimi e fai failoku, e, e kulioso mai, e tau fai kulioso mai lava e, e failoku. O se mea masani, o, o le viiga, o le viiga, o le viiga lava o le Atua. Tatou te saili lava i ai. A o le isi la tagata le, e fuafua mai ana ia pe faatoa sauga ia i le taimi o le, pe faatoa sauga ia i le taimi o le, o le lauga. O le, o le tele ia o le afaina o lena mea. E ke, e ke, e ke susū mai le sauniga po o ke alu atu foi au ia i le sauniga e kulikuli atu le taimi o le, e kulikuli atu le taimi o le lauga. E ke alu atu, ua oo le taimi maʻamaʻai o le upu a le Atua, ua, ua on le upu a le Atua, ua matuai maʻamaʻai lava le sau a le upu a le Atua. Ke loiga la oe, e ke alu atu ma lou loto matua empty lava, e le o i ai se mea i lou loto e ala i le viiga o le Atua e te valaau atu ai i le taimi o le viiga, e afio mai le Agaga Paia e faamanuia lau tapuaiga. O le a la le ituaiga maamaai e maamaai mai ai le upu a le Atua? O le a le ituaiga masau e sau ai le faifeau po o le aoao po o le tagata folafola le upu a le Atua? O le a le ituaiga, o le a le ituaiga style e soa mai ai oe, po o le apakaki, po o le, po o le soa, po o le kui, po o le, po o le kuioso a, po o le, po o le, po o le kama lea e le na lavea ia, ia, ia se kama foi lele o, o Tupou ia ai foi. Ia Usi, ae, e te le, e te le, e te le afaina. Leaga foi lea e matuai nofo filemu lou, lou finagalo, la e matuai e seki ai le viiga. O le a la le maamaai o le upu a le Atua i le taimi e, a, e agai mai le upu a le Atua e faalogo atu. Ia ua leaga foi o le upu a le Atua e fetaui uma ia tatou. So o se mea lava, so o se mea lava i taimi i totonu o le upu a le Atua, e aoga lava mo au ia. E sau lava, ta te faalogo atu lava, ah, sorry. Faalogo atu na pei ia, pei ia o au lava la e lauga mai le upu a le Atua, taimi uma, taimi uma, taimi uma. E lauga mai le upu a le Atua. Leaga foi o le tagata agasala, ta te nofo i totonu o le sauniga o taita le tagata agasala. La ta te alu e saili. Ta te alu e saili i le Atua e alofa mai, faamanuia mai lo ka olaga taumafai, lo ka olaga, lo ka olaga tauaeae, lo ka olaga finafinau, lo ka olaga gaugau. A lou galala i le upu a le Atua e te alu, e te alu ai. E te gaugau ai i le upu a le Atua, e te finafinau ai i le upu a le Atua. Pei o le tusi o le tusitala o, o, o Eperu, gaugau ai lona loto i le nuu o le Atua iā Iutaia. Nonofo i ina, onosai ai ki ina, nofo lelei. Mafaufau i le faamoemoe ua uma ona fa, ua uma ona tau, ua uma ona saunia e le Atua le faamoemoe. Mafaufau, Ioe, i le tusi o Eperu, le tusi o Eperu, le tusitala o Eperu, lea e faamalosi atu ai le tusitala o Eperu i le, i le nuu o le Atua, ua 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 oo i taimi o sauaga ma taimi o kiga, ua amata ona toe fia foi latou i tua i tua i Iutaia. Ua amata ona toe, toe mafaufau latou, ua amata ona toe vavala mai latou mafaufau Mose, o Iosua, ioe, o Arona, ua toe, ua toe mafaufau latou i tua, i tua a, a, a Iutaia. A le, a le, a le, a le faamalosi o le tusitala o, o Eperu, le faamalosi o le tusi a, a, a Eperu, e, lea ua tatou vaavaai foi i le tusi a Eperu, fai, e, e le o iloa sona tusitala. Ioe, i suesuega a le au, a le ausikola, e, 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 o isi e mafaufau o Apolo, a, e, e le o iloa lelei se tusitala. A le, a le faamalosi le tusi, a le tusitala o le tusi a Eperu, nofo i ina. Nofo i gā mafaufau le olataga i le faaolataga matuā tele, le faaolataga ua uma ona saunia o le faaolataga tele. E le se tamai faaolataga, o le faaolataga ua uma ona saunia ua maea. Lea na fai mai Iesu i luga o le satauro, ua taunuu, ua maea. E leai la se isi mea e toe, o le faamalosi lea. O le faamalosi lea a le tusitala o Eperu. Lea foi la e i ai le, lea foi la e i ai le tusi lea ma le, ma le, ma le agai mai o le nuu o le Atua ua sopoia le sami, na alalaga ai. Alalaga, praise God, praise the Lord, viia oe Tama. Faafetai lenei olataga, faafetai lou alofa, lau puipuiga saogalemu i lo matou ola e ui ina kiga ma faigata, le matou ui mai totonu le vagu lea. Le a le vagu? O le faaitualalua o peau o le, o peau o le vasa ae o le vaeluaina o le sami ae oso i totonu le nuu o le Atua. Ae fai mai le fuaiupu e 22, ona tuua lea e Mose ma Isaraelu le sami ulaula, ua latou oo atu i le vao o Sura, ua leai se vai. Uma lea na alalaga i i, lea faatoa uma na alalaga i i, ae oo loa i Sura, e o atu, ua leai se vai. Faaui e le Atua i totonu o le vanu. E i ai taimi e faaui ai oe e le Atua, e faaui ai au. Ua fia ni taimi ua faaui ai oe e le Atua i totonu o le vanu? Ua fia ni taimi ua faaui ai oe e le Atua? Lou aiga, faapena lenei afiafi. Praise God. O le, o le, o le, o le manatu muamua ou te manao e faailoa atu ia oe lou aiga. Hallelujah. Praise God. Talia vanu. Haleluia, talia vanu o lau savaliga, talia, tago e talia, tago e talia vanu, talia mea kiga, talia luitau o lau savaliga. Oe le tagata faatuatua, oe le tagata o le Atua, oe le aiga o le Atua, oe faafofoga mai lenei afiafi, o lau lea faamalosi, a lou atalii, o lou uso, o lou tuaga, o lou tuagane, o lau, o lau lea faamalosi mo oe lou aiga lenei afiafi, tatou fetagofi e talia vanu o le tatou savaliga, leaga e le mafai ona tatou oso ese ai. E le mafai ona tatou oso ese ai vagu. O vagu na, o lo o ka nofonofo foi ka ita ia mo ka vaavaai foi ai i, i, i taimi o le ka ita ka maʻi savaliga lea talu na amata mai le 2020 e oo mai lenei taimi. Ala se kele, kele, afaina ai la ka ita savaliga, faavaivaia ai ka ita, ona e a? E le i malamalama. E le i, e le i ai se malamalama tele, ae ina ua faamalamalama, faamalamalama, lauga pea le upu a le Atua, aoao pe faiaoga i totonu o le aoga, ioe, taumafai pea nai faiaoga o, o nai faiaoga i totonu o si o matou aoga, o le, o le, o le, o le sao tele lea, ta te tagi i taimi uma e, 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 e aoao mai le upu a le Atua, tele taimi. Tele taimi e tagi ai ma mafaufau i mea ua faaui ai, ua sa'u manatu, e le se, e le se afaina lea, e le se mea lea e ui ai se tagata ua alu i le Atua, o ni kiga ma ni faigata. Sole ae leai. Tala atu na, ia, o lea foi la e te silasila mai, o oe ua, o lau, o lau susuga ua fia sefulu tausaga o e i totonu o le faaolataga, o, e, e le, e le fesiligia lena mea i le tele o luitau, tele mea tiga, tele faigata ua faaui ai lau savaliga. Ua oo lau savaliga i totonu, ua pasi faafia lau savaliga ma Sura. Ua oo lau savaliga i Mara, ua e oo atu i le mea o la e i ai le vai, ae, ae oona. Ua le mafai ona e inua le vai, ua na o mea oona, mea oona, mea oona. Ua tele taimi e te, e te taumafa ai i vai oona. A o le, a le, a le, a le polokalame lenei, o le vai suamalie, o le dessert, o le vai suamalie e tau toalua ma le taumafataga mamafa faaleagaga, lena ua uma ona e taumafa ia lenei aso ma ou ai i lenei aso. Ua uma ona, na, na fofogaina e auauna a le Atua, na fai ma fofoga o le Atua i ana auauna lenei aso, ma lenei vaiaso atoa, sa e taumafa ai, sa e talisua ai i taumafataga mamafa i, i, e ala i le Afioga Paia a le Atua. Lea foi sa ou, sa ou ai ai foi, sa ou ai ai i totonu o le aoga, sa ou, sa ou sau ma, ma makamaka atu i polokalame, koe, koe, koe makamaka polokalame o lenei vaiaso, ma ou matamata atu. Tele polokalame. Ioe, tatou tagata galala, tatou te fiaai. Ae faaui lava tatou, e faaui lava, e le misi, e tatou te ui lava i kiga ma faigata. Ua faafia na e oso i totonu o sula, ua faafia na e kolosi i totonu o mala, le mea na oo foi i ai Isaraelu, le nuu o le Atua, omai mai le mea sa pologa ai, sa manatu lava o se mea matuā filemu. I le alu atu a Mose aumai fai mai tatou o, fai mai le Atua tatou te o. Fai mai le Atua tatou te o. Praise God. Vaavaai foi la ia i mala, i mala na faia e, e le Atua i totonu o Aikupito. Na vaavaai ai tagata i le matautia o le Atua. Sa manatu ai lakou ua la e ola lakou i le, i le olaga faa-Aikupito, na ola mai i totonu o Aikupito, la e ola. Sa i ai le latou mafaufau o se, o se mea faigofie le savaliga lea laau. Fai mai le Atua tatou te o i o, tatou te o i o le nuu o le fofolaga, le nuu tatou te o atu tatou feinu ai i, i, i vai magagaia, tatou o atu tatou aai ai meaai tatou te le i totoina, tatou te o atu te inu le sua o le olive, tatou te inu le sua o le vini, tatou te ai meaai lelei i o ma tatou nonofo filemu ai, tatou te le toe pologa, tatou te le toe i lalo o se puipui, se vaaiga a se isi. Hallelujah, hallelujah, praise God. Ae a? Savali i totonu o le 40 tausaga. 40 tausaga o faasavali le nuu o le Atua. Ui i kiga ma faigata. Faapena foi lau, lau susu mai lenei afiafi ma lau maimoa mai lenei afiafi. Ui i totonu o tiga ma faigata. Ui i totonu o le fia ma le, ma le fia ma fia ma fia o mea kiga ma faigata. Fia ni mea ua faapena ita. Tele taimi e faalumaina ai, tele taimi e faamaasiasi ai. Amen. A o le taimi o le lalolagi, e oo mai foi lenei taimi. Tele taimi e, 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 e oo mai kiga i loka, i loka, loka taumafai faaleagaga. Taumafai atu lava, e i ai foi ia tagata e, e taumafai foi i latou ia e, e tape i lalo fai mai, a, sole a saoasaoa ke. Latou te, e, e ese mamao lava le mea o lo o i latou loto, ese le mea o lo o faamanuia ai le Atua i loka loka. Gaugau, finfinau, pei o upu a le tusitala o Peteru, o, o, o le tusi o Eperu, Finfinau i ai, gaugau i ai le faamoemoe, tumau ai, fai ma taula peiseai o se taula o le faatuatua, taula i ai lou, i le, i le faamoemoe ua uma ona, ona tuuina atu. Eperu, Iutaia, taula ai lou, taula i ai. O se peiseai o se taula o le faatuatua i le mataupuga e ono, a, i le fuaiupu, fuaiupu 19 faasolo mai lalo, fuaiupu 20, 21. Praise God. Ina ua tatou, ina ua, ina ua paʻū lelei le upu a le Atua i tatou loto ma tatou malamalama lelei i le upu a le Atua, ma tatou, tatou iloaina o le viiga e tatala ai e le Atua, manuia uma lava, ae afio mai le Agaga Paia e faamanuia ia te oe, faamanuia foi ia te au. O le, o le, o le faamalosi mo lenei afiafi, talia vanu. Talia vanu o lau savaliga, e oo foi ia te au ia, talia. Talia foi ia au vanu o lau savaliga, o a mea e faaui ai au e le Atua, ou te nofo ma le agaga, agaga faamaualalo ma ou faapea ifo, le Atua, faafetai lava. E aoga foi le fai ma oso i totonu o le vanu e, e aoao mai ai le mea sese, e aoga foi ma, ioe, e aoga foi fai ma oso i totonu o le vanu, oso i luga o le vanu, talia vanu o lau savaliga. Manatu lona lua faapea, onosai ma faamalosi e savalia vanu. Onosai ma faamalosi e savalia vanu. Praise God. I le oo lea o le nuu o le Atua i koga o mala ua oo atu, ua oona vai, e i ai vai, ae oona. Oo i Sura e leai se vai, oo loa i Mara e i ai vai, ae oona vai. Praise God. Onosai e, onosai ma faamalosi e savali i luga o vanu. Onosai, onosai ma faamalosi lou aiga. O le fautuaga foi lena a le au aposetolo la i o i le, i le Feagaiga Fou. O le au aposetolo, o, ma, ma, o le au soo o Iesu, le au aposetolo i le Tusi o Galuega, faasolo atu ai i tua le aufai evagelia. O le, o le latou lea faamalosi, faamalosi e savalia vanu. Faamalosi, onosai e savalia ina ua taape, ina ua, ina ua taapeape le uluai Ekalesia, ina ua fasiokia Setefano le, le tiakono, a, le tiakono foi lea na fasiokia tauai i maa, ia amata loa ona paoa mai le sau a, a Saulo, sau a, sau a Paulo e, taimi o Saulo e sau ai e, e, e pigi le, le Ekalesia, sau e saisai ma ave tagata o le Ekalesia i le, i le falepuipui e ala i le Tulafono ua uma ona aumai le tusi i o i le au tama sasao Iutaia e, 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 e faatagaina ia e alu e fai le mea lea. Ioe, lea la e tusi ai le au aposetolo, tusi uma lava le au aposetolo, faamanuia le Atua iā, iā Saulo avea ma Paulo i le mataupu e 9, le tusi o Galuega, ma amata ai foi ona tusi foi ana ia tusi. Tusi ai ana tusi, ioe, faamalosi, onosai, ua tatou vaavaai i le olataga, ua tatou ua uma, ua uma, ua leai se isi mea. Ua uma ona aumaia e, le, e, e, e Iesu Keriso, ua uma ona faia e Iesu Keriso le atoatoaga o mea uma lava. Ua taunuu, ua maea, ua uma i luga o le satauro, ua, ua leai se isi mea. Praise God. Ua vaeluaina, ua mafai ona tatou ofi atu i totonu, ua mafai ona tatou maua le alofa tunoa o le Atua i taimi uma lava, e alofagia i tatou ma faamanuia, ua tatou i ai i totonu o le alofa tunoa o le Atua. Ua tatala mai, tatala mai e ai? Tatala mai e Iesu Keriso e ala i Lona maliu mo oe ma a'u lou aiga, lou uso ma la'u uo, la'u aumeamamae i le taimi o tatou i ai i le lalolagi. O la'u lea faamalosi mo oe lou uso. E leai se isi mea e te maua ai le filemu sili o lou agaga. E leai se isi mea. Na o lou talia o Iesu ma faamaualalo lou loto talia Iesu avea ma alii ma faaola i lou soifua ma lou ola. Na le pau lava lea o le mea e te maua ai le filemu. Pau le mea e te maua ai, pau lea o le mea ou te maua ai. Lea foi ou te nofo atu nei afiafi, o ou lagonaina. Faafetai i le Atua, o le ala foi lea o lou valaau atu, ona o lea foi ua faamanuia ai le Atua ia te au ia. Sa pisi, sa alu solo le mafaufau, alu solo, pisi solo, ola lele, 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 faapenei le alu a le vaalele. 2012, 2012, 2005 amata mai ai ona felele, 2008 sau loa i le 2010 amata loa lele, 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 Niu Sila, Ausetalia, Samoa, Tutuila, alu. Ioe, pisi solo. Oka oka, e se pisi ma le mafaufau lava, o lana ia ola la e pisi ai. Praise God. O le faamalosi mo oe lou aiga, lou uso ma lou tuafine, lou aiga i le Atua aemaise nai au uo ma aumeamamae sa o matou militino faatasi i le lalolagi, o lau, o lau lea valaau i lenei afiafi. Ua, ua, ua faamanuia mai le Atua i loka olaga, ua, ua, ua faia e le Atua le mea silisili mo ka ika i loka olaga. Sa ou manatu lava o le sao lea. Sa ou mafaufau i ai, ae leai, o le, o, o le, o le, o le oa moni lea. O le fiafia moni lea. Ioe, taimi, leaga foi ua, ua fai sina maualuga le alu a le kalegi. Ua fai sina maualuga le alu a le kalegi, ua, ua amata ona ka oo atu i luga, ua amata ona ka oo atu e aupaga faatasi ma si kamo polu paletaoga, ioe, ia si kamo ta'i logo i pule, ioe, ngai, ia ngai kamo Mister T, o ngai, o ngai, o, o ngai tamaiti ia Samoa ua maualuga le latou musika, ua amata foi ona ka, ua amata foi ona ka fai uo ma amata ona ka oo atu foi i le latou level manaia ua i ai i luga i le musika i le matou foi taimi, i lena foi taimi. Ae faafetai le ka loko, loka loko i le Atua. O le, o le ala foi lea o lou valaau atu, sa ou manatu lava, o le fiafia moni lena. Sa ou manatu lava, o le mea mo'i lea. Sa ou manatu lava, o se, o se mea aʻu le mea lea. Ae leai. Feleleaʻi i luga pei ia o lana ia ola, ae leai. O lo o i ai pea, o lo o i ai pea, o lo o faatali pea le Atua. Fea lava le loloko, o fea, o fea le mamao o le mea o lo o, o lo o e i ai lou uso i lenei taimi, lou tuafafine i lenei taimi. Fea le mamao o le mea na i ai, fea le loloko o le mea na i ai ua e mafaufau ifo ma e, ma e, i lou finagalo, ua le toe alofa mai, peiseai ua le toe alofa mai le Atua, peiseai ua leai se faamoemoe, peiseai e le mafai ona toe faia i ai se mea. Leai, lau tala ia te oe i le afiafi nei ma lou faamalosi mo oe lou uso ma lou tuafafine. Leai. E i ai le mea e mafai ona fai ai, o Iesu Keriso. Faamaualalo teisi, faamaualalo lou loto, faamaualalo lou finagalo, talia Iesu e avea ma alii ma faa, alii ma faaola i lou finagalo. O lo o i ai lava le Atua, o lo o fia, o lo o fia mafuta pea le Atua i lana tagata na fai. Ne i te i ua faapea atu nisi faapea mai, ae sole maimau le taimi, leai. E le se mea na se isi e fai, e le faamasinoa e se isi, e leai se isi e faia sana faamasinoga. Na o le Atua leaga o tatou uma e faaletonu. Ne i te i la ua e silasila mai lou uso i le lalolagi, e silasila mai lou tuafafine i le lalolagi faapea, a, leai ua mamao lava au. Leai, leai. O lea ou te fai atu iā oe, leai. O lo o silasila mai le Atua, o lo o faatali mai le Atua i le taimi e faamaualalo teisi ai lou loto, faamaualalo teisi lou loto, ae talia Iesu e avea ma alii ma faaola i lou, i lou soifua ma lou, ma lou foi ola. Sa ou manatu lava i lena taimi, o se mea aʻu le mea na. Mea o le mea o le fai o ka fuafuaga e aunoa ma so ka mafaufau loloko o lo o i ai se Atua silisili ese, e o lo o i ai se fiafia moni, o lo o i ai se isi olaga e sili atu nai lo le olaga sa ka ola ai. Sa ka faapea ka ita o le feleleaʻi i vaalele ma alu e pese i Ausetalia, pese i Niu Sila, pese i fea ma fea, o, o, o le fiafia moni lena ma le, ma le, ma le, ma le, leai. Ae faafetai i le Atua ina ua valaau le Atua, sa ka faalogo lava i, i si, i si leo itiiti lava, o leai o lou taimi lea. O lou taimi lea Sivi e faamaualalo lou loto manatu alofa i lou toalua, manatu alofa i lou afafine. O oe o le tama o le aiga, o oe e te muamua saili i le lalolagi, o oe o le tama o le aiga e te sailia le mea e tuu i luga o le laulau e tausami ai lou aiga. O i totonu o le faaolataga, o oe, o oe i totonu o le aiga o le Atua ma totonu o le faaolataga, o oe foi o le tama e te sau e sii ou lima i luma o le Atua ma e tatalo mo lou toalua ma lou afafine, e leai se isi e faia, o oe. O au, o au, o au e faia. E le faia e lou toalua, e le faia e lou afafine. Muliai, muliai. Ae fai mai le Alii, a oo atu le fesoasoani sili lena, le Agaga Paia lena, ona e talai muamua, ona totogi le talai muamua i Ierusalema. Pe a afio ifo, faatalitali, e le tele ni aso, e le umi, faatalitali ai pea i Ierusalema, faatalitali ai pea i Ierusalema, seia afio ifo le Agaga Paia. Afio ifo le Agaga Paia, ona faamanuia lea ma fesoasoani ia te oe. Na e alu la, na tou o lea, talai muamua i Ierusalema. Faapena foi la, o lau lea molimau i lenei afiafi, talai muamua ia te au, fai muamua ia lelei au, sui muamua au, faaofi muamua le upu a le Atua, fafaga muamua au i le upu a le Atua, o au o le tama o le aiga, o au e avea le faatonuga i lou toalua ma lou afafine. O au e avea le faatonuga i lou toalua ma lou afafine. O au e avatua le upu a le Atua i lou toalua ma lou afafine. O au e avatua le fiafia ia laua. O au foi e ala atu ai le finagalo o le Atua ia laua. O le mea la lena lea e fai. Ia taumafai lava, taumafai lava. Ioe, tigaina si fafine i le isi taimi, ta te, ta te fai, e alu alu, e alu alu faataitai atu i ai ata lauga i si fafine. Po o fea le mea mamao, le mamao o Niu Sila e nofo mai lau afafine. E faalala atu ai i nei le fasiga. E faalala atu ai i nei le fasiga. Aua e te faia ia e usitai ma e nofo lelei. O le, o le upu lava lea, upu a le tama. Ioe, tama o le aiga. Taitaiga. Oo i fea? Oo i Mara, ua oo atu ua oona vai. Ea, na gaioi i ai se isi? E le i gaioi lava se isi. O Mose lava na gaioi, auauna a le Atua. Auauna a le Atua, tama o le aiga. O oe ua faa, o oe ua i ai le mea lea e fai mai o oe o le ulu o le aiga. Ae mataulia e i ai le, le isi ulu e i luga atu o oe, Iesu Keriso. Ia, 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 ia tau la la mea uma i ai i le, i le faamanuiaga lea ma le faamoemoe lea, ina ia sekiseki mai tatou, sekiseki mai tatou, ia ona tatou tago lea fai. Ia, o le, o le faamalosi lena o lenei afiafi, o le, o le tulaga o le, o le vaavaai, onosai ma faamalosi e savalia vanu o le olaga, o, le, o lau savaliga. Ioe, tele taimi e te savalia ai, tele taimi e te ui ai i luga o, o vanu o le, o le, o le, o le soifuaga. Ae faamalosi pea lou uso, faamalosi lou tuafafine, faamalosi lou tinā, faamalosi lou tamā, e savalia luga o nā vanu. Ioe, o lo o, faa, o lo o taumafai mai pea le Alii e teuteu i tatou. Ioe, fai mai le fuaiupu e 7 ngā, lou fiafia i le fuaiupu lea. O le tusi, o le mataupu e 6 o le tusi a Eperu, fuaiupu e 7, fai mai, a o le eleele e paʻū soo i ai le ua. O le eleele e paʻū soo i ai le ua. Praise God. O le eleele e paʻū soo i ai, a tatou mafaufau foi la i ai i le, i le, i, o fea mea o, o luga i mea o mauga. A, o lou soso i luga, o lou soso i le Atua, o lou faalatalata i le Atua, ona, ona maua lea o oe i taimi uma lava e le ua. Ona paʻū lea o le ua o le upu a le Atua i taimi uma. Soso i ai, faalatalata i ai, alu i le lotu, vaai se falesa o latalata nei te oe, faalatalata i ai. O fea le fanua, o fea le laueleele e masani ona, ona vave ona puea le, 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 e leai se isi mea ona, ona o nofoaga maualuluga pei o, pei o Tiavi. A, nofoaga maualuluga, e vave ona oo mai ai, e i ai le puaoa e mafai ona paʻū i ai le, le ua i taimi uma lava. Eleele e paʻū soo i ai le ua, e fua mai ai fua lelei mo tagata me fiafia i ai tagata galulue. Praise God. O lou, o lou faalatalata i le maualuga, i le maualuga o le mea o lo o afio ai le Alii, e moʻi tatou te le pai atu i ai. E moʻi tatou te le o vaavaai atu i ai. Ae faalatalata i ai. Soso i ai. Fai se mafutaga ma le Atua. O lou soso i ai, e vave e te, e, e, e palasi, e te maua ai se, e te faalogoina ai se, se, i, i lou loto se, se māgaia o le, O le, e faasusuina pea lou loto i afioga a le Atua. Alu i le falesa. Alu e faalogologo i le upu a le Atua. Au e sese lea mea fai mai, ai leai au nofo i le fale sili atu lou nofo i le fale leai. E fai atu ia oe leai. Alu i le falesa. Alu i le falesa e te faalogologo i le upu a le Atua. La ua i ai tagata ua uma ona totofi e le Atua e faasusuina oe i lana upu. Faifeau, aoao, tiakono. Ma le aufolafola le upu a le Atua ua uma. Ua uma ona tuumatamaga uma mea uma, ua uma ona i ai le tagata e tofia e le Atua e ala mai lona finagalo faasusu ai oe. Lou uso ma lou tuafafine, aua e te manatu mama. O le, leaga o le mea lena lea e tupu ia Eperu, ia Iutaia i le Tusi a Eperu, ua mama ia latou le faaolataga. Ua, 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 ua leai se latou mafaufau mamafa i le faaolataga, fai mai le molimau a le Tusitala, o le faaolataga matua tele lava. O le, o le, o le faaolataga tele. O le a le uiga o lena tala faaolataga tele? Ua atoatoa i ai mea uma. Ua taunuu, ua maea, ua leai lava se isi mea. Mai Iesu ua umauma atu lava. Na ua i ai, ua seki oe. Na ua e ola i luga o le alofa tunoa o le Atua. Le mea sa tatou le maua. Le mea sa tatou le maua muamua, le alofa tunoa o le Atua. Sa le tatou le maua le mea lena. Ae a? Ua tatou maua ona o le maliu o Iesu. Faamaualalo tatou loto. Faamaualalo o tatou loto. Praise God. Vaega mulimuli, o lo o i ai le Atua i totonu o le vanu. Praise God. Po o a ituaiga vanu, po o fea le mamao lea ou te fai atu ia oe lou uso, pe e te mafaufau ifo peiseai ua mamao oe ma le Atua, peiseai o le a le toe i ai sou avanoa i le Atua, peiseai ua le toe manatu mai le, e le toe alofa nei le, leai, lea ua ou fai atu ia oe, leai, e alofa lava le Atua ia te oe. O lo o i ai le Atua i totonu o le vanu. Praise God. O lo o i ai le Atua i totonu o le vanu. O le taimi e te palasi i totonu o le vanu, o le taimi tatou te kofo i totonu o le vanu, o lo o i ai le Atua i totonu o le vanu. Toe sekiseki lelei oe i le upu a le Atua, toe sekiseki lelei oe. E oo la le taimi e te magee ane ai ua toe lifi oe i luga e le Atua, ua toe avage oe i luga e le Atua, ua matua mea fou lava, ua mea seki a mea nice, mea tutua o le mea tau, ah, mea tau le mea. O, o, e, e faamalosi foi lea mo oe lou, lou uso ma lou tuafafine. O le faamalosi foi mo au. Lea foi ou te tautala atu au i lenei afiafi e ala i le upu a le Atua, a ou te lagonaina na faamanuia ai le Atua i lou loto, na faamanuia ai le Atua i lou olaga, faamanuia ai le Atua. Le ala lea o lou faasoa atu mo oe lou uso ma lou tuafafine. Haleluia, haleluia, le aiga o le Atua, le ala lea o lou faasoa atu, na, na ou ui ai ma ua faamanuia ai lou loto, faamanuia au, na ou pau, pau faafia i le vanu. Ua ou oso faafia i totonu o le vanu, na ou savali ai i totonu, na ou onosai ai foi, ina ua ou iloa ma ua aoaoina au i le upu a le Atua, ua ou faalogo soo i ai. Ua ou faatagaina le eleele o lou loto, ua ou faatagaina lou eleele e pau soo i ai le ua, le upu a le Atua, ma ou maua ai le fiafia. Ua ou faatagaina, faatagaina lou eleele e palasi ai le upu a le Atua i taimi uma e pau i ai le upu a le Atua. Ou te faalogoina le manaia. E, e mulimuli foi la au faamalosi ma faamalosi i totonu o le falesa i nisi taimi e maua ai se avanoa. A, a, a te loiga, o le, o, ou te faamalosi au i lou toalua. Ou te faamalosi i lou afafine. Tele taimi e fai matou video, video call, e, e, matou group chat. E amata faamalosi, tele taimi, e alualu au faalogo atu na pei la tele tala le manaia, ia oso le faamalosi, fai faamalosi. Finau lava, amata i Ierusalema. Amata ia te au, uma au oo atu i Iutaia, uma Ierusalema, alu atu i Iutaia, uma Iutaia, alu atu i Samaria, uma Samaria, na e alu lea i tuluiga o le lalolagi. Ia au la ia, ua faafetai au ia i le Atua, faafetai i le Atua, e, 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 e sao le upu fai a le tamaiti fai mai, sole ua ao a mea leai. E, e ao lava ia au mea i si ou toalua ma si ou afafine, e muamua faamalosi i ai, faamalosi fai muamua au. Talia muamua e au le upu a le Atua, faataga lou eleele e palasi ai le upu a le Atua, faataga lou loto e palasi ai le upu a le Atua. O luga o tumutumu mauga ma luga o nofoaga mapuepue, o nofoaga na e palasi i ai le ua i taimi uma lava leaga e puaoa. O le faatusaga lena e pei e foliga mai faalakalaka, faalakalaka i le mamalu o le Atua ae se i palasi mai le manuia o le Atua ia te oe. O le, o le, o le laueleele e pau soo i ai le ua, e fua mai ai, o le laueleele lena e fua mai taimi uma ma maua ai le fiafia o le, o le faifaatoaga. A o le laueleele foi lele ua amata ona oso ai le vao tuitui ma oso ai ia vao leaga foi lele, na fai mai laia, ua, ua i ai le ituaiga mea foi lele pei e foliga mai o le a toe, o le a toe oo i le mea foi lele o le susugu. A fai atu lava ua leai ua oso ia mea ia vao leaga na, o le iuga e fai ai e le faifaatoaga, na tago lea ia o le faifaatoaga susugu, susugu ina ia mafai na toe, na toe, na, na tuu lea ia mo sina taimi laueleele pe a uma na susugu, palasi ai sina timu ma, ioe, na, a uma loa la na toe palasi ai le timu i le laueleele lea ua uma na susugu, ia ona toe toto loa lea. Ma toe fai ai i luga, ma toe sekiseki ina ia toe maua nisi. Ae o le manaoga ina ia avea lou eleele se i tulou, avea lou loto, avea lou finagalo ma eleele matagofie, ioe, e palasi soo i ai le ua. O le a le ua? O le upu a le Atua. Faamanuiaga a le Atua, o le Agaga Paia o le Atua, e palasi soo ia i taimi uma ina ia mafai ona tupu mai, ina ia mafai ona fua mai ni fua magagaia e fiafia i ai, e fiafia i ai le faifaatoaga, fiafia i ai le tagata galue. Praise God. Ae aua ne i avea o tatou eleele o lou finagalo ma lou loto e, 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 e fai ma mea e, e tatou te, e, e fai ma mea tatou te faamasinoa ai tagata, ma fai lou laueleele ma laueleele tomumu, fai ma lou lauele, lou laueleele ma, ma laueleele taumuimui, fai lou laueleele ma laueleele faamasino. Ia, na o le pau le mea e fai, na o le pau le mea e maua, o le, o le, o le tago mai o le faamasino amiotonu, na susugu laia. Sau laia na o vautuitui e leai se mea e lelei e ola ai. Fai mai o le iuga le faifaatoaga e fai ai, e tago le faifaatoaga toe susugu le laueleele na, susugu le vaoga ina ia mu, faatalitali laia se i palasi ai se ua ma, ma toe faasusu ma toe sekiseki lea mo sina taimi, ona toe toto lea. Aleluia! Praise God! O lo o i ai le Atua i totonu o le vanu. Taimi uma lava lou uso, o le a le mamao, o le a le pogisa, o le a le faigata o le mea o lo o i ai lou soifua, feololo foi lou soifua mamao, feololo lou soifua pogisa, feololo lou, lou soifua taupulapula, i lou foi olaga taupulapula ma lou olaga mamao ma lou olaga pogisa na i ai. Ae a? Faafetai le malamalama o le, o le Alii, o Iesu. Faafetai le malamalama, sa i ai lava le malamalama i le amataga o le foafoaga a le Atua e oo mai lava i lenei taimi. Sa i ai le malamalama, a o le i faia le la ma le masina, sa i ai lava le malamalama i le amataga lava o le foafoaga a le Atua. Ae le i faia le la ma le masina, sa i ai le malamalama o le Alii o Iesu Keriso. E oo mai la lenei taimi, e oo mai lava lenei taimi. O le, o le, o le feau faamalosi foi lea mo oe lou uso ma lou tuafafine i lenei vaega o le afiafi. O lo o i ai le Atua i le vanu. O a mea tiga tatou te oso ai, ae tatou te faamoemoe pea, faalagolago pea, o lo o afio Iesu, o lo o afio le Atua i totonu o le vanu. Aku age sina tala, sina tala faitino lava na i totonu o le Tusi Paia, ia, o Tanielu. Ua lava a lena tala e tau atu ai, e faamatala atu ai ia te oe i le Tanielu. Lafo i le, i le lua o leoga. Ae a? E le i ʻai e se leoga. Sa i ai le Atua i le vanu. Sa i ai le Atua i totonu o le lua. Lou aiga, talia vanu o lau savaliga. Faapena foi au, talia, talia. O a mea tiga e oo mai, o a tala tagata e fai mai ia taita, o a upu e fai mai ia taita, ua ou malamalama i le Atua, o le Atua silisili ese. E le mafai e se tagata ona faamasino fua taita, faitalia le Atua ma faamasino taita. A o le tagata e faamasinoa taita, ia faitalia na ia, tio na ia ma le Atua. Ioe, aua leaga e le se mea na se isi e fai. O lenei foi afiafi, ou te le o faamasinoina oe lou uso ma lou tuafafine, o fea le mamao e i ai ma e manatu ifo, peiseai ua pogisa, peiseai ua leai se avanoa, leai, o lo o i ai le avanoa. Faamaualalo lou finagalo, faamaualalo lou loto, talia Iesu e avea ma alii ma fina, ma, ma faaola mo oe ma lou aiga, mo au foi ma lou aiga i lenei afiafi. Faamanuia le Atua i lenei afiafi, agalelei le Atua, pai atu aao agalelei o le Atua, pai atu le faamalologa o ai se tasi o ma'i, o le Atua silisili ese, o le Atua o faamalologa, o ai foi se tasi o fia, o, o fia moomia le fesoasoani, pai atu le, le agalelei o le Atua, na o le Atua lava. Tatou agai pea i le Atua, alaga ma vivii, pese, pakipaki ou lima, o le a se mea e mafai ona e faia pe te tu i luga e sivasiva i totonu o lou fale. Ave lou viiga i le Atua, o le a sau taga e fai, faaaoga i ai, leai se mea e popole ai. Fa, ave lou viiga i le Atua. Praise God. Fai mai ina ua, ina, ina ua oo i ai, tago lea le tamaloa o Mose, faatonu mai e le Atua, togi e le, ia, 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 ia lau laau totogo o le, o le vai. Ia ona magalo lea o le vai feigoa le nuu. Ia ua tele le muimui o le nuu. A, ae fai mai, koe agi nai aso, koe a o le afa aso, ona latou oo lea i le mea e tau o Ailima. Ailima, o lo o i ai i totonu pama e 70 ma Vaieli. O lo o i ai i totonu o, o le, le laueleele o Ailima, fai mai koe a le afa aso, lea ua tomumumu i i, lea ua tomumumu i i ma faifai upu iā Mose. So lea le a mea na e aumai ai foi matou, ae fai mai, koe afa aso a le latou savaliga, oo loa i le mea e tau o Ailima, e i ai le Atua i le vanu. O a kiga, o a faigata, onosai ma faamalosi, toeitiiti a tatou oo i ai. Toeitiiti a. Toeitiiti lava. Te ua e faapea ane, o le toeitiiti foi lea na ou faalogo au laitiiti fai mai, o le upu a le Atua, toeitiiti lava. Tatou faatalitali pea ma le loto maualalo, ma le loto fiafia, ma le loto olioli, e afio mai Iesu. E afio mai Iesu. Praise God. Onosai pea. onosai pea ma faamalosi pea, tumau ai pea, onosai ai pea, toeitiiti a tatou oo i ailima, la i ai Vaipuga, la i ai Paamaea, na maua ai le manuia o le nuu. A o lea ua tomumu i i, aua, aua ne i gata i i le faamoemoe. Aua ne i gata i i le tatou faamoemoe i mea tiga e oo mai. Aua ne i poloka ai tatou i mea tiga ae onosai. Onosai laitiiti lava. Onosai faamalosi, onosai ma faamalosi savalia vanu. O lau savaliga o lo o i ai le Atua i totonu o le vanu. Toeitiiti lava e oo i ailima. Toeitiiti lava oo le nuu i ailima i le mea o lo o i ai ia mea manaia, ae tomumu loa i i ia Mara. Praise God. Faamanuia le Atua i lenei afiafi. Agalelei le Atua. Le aiga o le Atua i lenei afiafi. Faamanuia lava le Atua Susuga i le Faatonu. Tai mo lenei avanoa mo si o matou aiga i Saipipi nei. Gata foi lea le aiga o le Atua o lo o i luga i le tatou polokalame. Faatalofa atu ia Ropeta Pele Masina, faatalofa atu. Malo faafetai tele lava. Faafetai faatasi mai latou uma lava o lo o i luga i le polokalame lenei afiafi. Agalelei lava le Atua i lenei afiafi. Praise God. Tama viia lava lau afio, matou tatalo ma le loto faafetai tele lava. Faafetai Agaga Paia i lou fesoasoani mai i le valea ma le faatauvaa o le vaivai o lau auauna. Ae faafetai lava i lou afio mai ma e faamanuia. E moni lava o lo o e afio i totonu o le vanu o le matou vaivai ma lo matou faatauvaa. Matou te faamoemoe, matou te moomia lau afio. A e i ai Iesu, matou te, matou te maua le fiafia. Praise God. Faafetai tele lava lou fesoasoani mai, faafetai lou fetalai mai lenei afiafi. Faafetai mo mea faigaluega na faaaluina ai lenei polokalame. Faafetai mo lou aiga na faafofoga lenei afiafi. Tatalo le mana o lou Agaga Paia faamolemole taumolimoli le feau i totonu o latou loto. Faamalamalama pea ma faalautele pea e lau Afio lenei feau i totonu o latou finagalo. Avea ma vai malu suamalie i o latou finagalo lau upu Tama i lenei afiafi. Matou tatalo faamanuia lau auauna, faatonu ia Mikaele Bretta, faafeagaiga ma le faletua ia Sara, faamanuia ia nofo a alo, faamanuia le Ekalesia, faamanuia au auauna faafeagaiga i so o se tafa o le kelope Tama. So o se tafa o le lalolagi, so o se atunuu o le lalolagi, faamanuia au auauna faafeagaiga ma faletua ma nofoaalo ma ekalesia eseese. Faamanuia so o se kerisiano i le lalolagi o talaia lou finagalo. Kerisiano o lo o sauaina matou tatalo i ou aao agalelei e te alofagia ma faamanuia puipui i latou ma leoleoina. Faamanuia si o matou atunuu o Samoa, matou tulata foi i faiga filifiliga, matou tatalo le Alii e, e le sa matou mea lea, o le mea lea e pule aoao lava lau afio Tama, pau lava i matou, matou tatalo mo se filemu, tatalo mo le manuia o matou taitai, tatalo mo le manuia o Samoa i so o se tafa o le lalolagi, o i ai nai o matou tama ma nai o matou tinā, o uso ma tuafafine, matou nonofo i le fealofani, matou nonofo i le fiafia, matou nonofo i le olioli, soosoo faatasi, ina ia avea ai pea Samoa se atunuu e faavae pea i lau afio. A faavae i lau afio, o matou lava o tagata fealofani ma o matou tagata tutū faatasi. Talo faamanuia Faigamalo a Samoa, matou talo faamanuia Isaraelu, matou talo agalelei Tama, faamanuia ia Isaraelu ma ona taitai, faamanuia lou nuu Tama, matou talo faamanuia ia le alu a lau upu folafola i so o se tafa o le lalolagi, i lenei afiafi ma taeao ma le Aso Sa ma le lumanai, matou talo faamanuia, faamanuia, faamanuia le au faafofoga lenei afiafi Tama. Faamolemole faamagalo lau auauna faatauvaa lenei afiafi, ona o Iesu, lo matou Alii ma lo matou Faaola, ua ala atu ai lo matou tatalo lenei afiafi. Amene ma amene. Faamanuia lava le Atua ia te oe lou aiga lenei afiafi. Agalelei le Atua, praise God. Alofagia foi le susuga ma Mataua, Mataua le atu le Atua le vao. Agalelei foi le Atua, faamanuia lava le Atua lenei afiafi. A o lea o le a ta atu le tatou pese lea. Praise God, hallelujah. Glory, hallelujah. Faauma le tatou polokalame, ia, ona tatou tau mavae ai foi lea i lenei vaega o le afiafi. Praise God, hallelujah. Glory, hallelujah. Pese lea ua faaigoaina, ia, e mamalu lava Ieova. Praise God. Tatou tau mavae lenei vaega o le afiafi, manuia lava lenei afiafi, ia ma faiga malologa o lenei po. Agalelei le Atua, maua se faiga malologa fiafia lenei po, tofa ia soifua, ma ia manuia lava lenei afiafi. Praise God. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Glory. Hallelujah. Tai Iesu, viia oe, viia oe Tama. Praise you, Jesus. Hallelujah. E ifo mea uma o lalo nei maluga. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Glory, hallelujah. E sili, sili ese, e paia lou suafa. Hallelujah. Praise God. Glory, hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Praise God. Tolu Tasi Paia. Hallelujah.